Kerst, héimeis. Hat rucha tú an nuist, ach chaid a hocal anna heo, bhfuil mi kerst. How ceist go leor ai sa stádaí anasach an gadíideh haine cíineach mé scaga an bheitthe ó siach ó Johnny agus haine lísam cárámaí, haine cíineach mé clán, haine cíineach mé gúchan duine sa béle, haine cíineach mé dunéichín ó cárámaí fúdach. A chanú chaine hacam, hiad chaine, sé duine tinisteach go rúm darach ag am thorsamach go rúm ile, agus a cuid a bhár smach ba sinach, agus ga chosíos, agus a cuid a chorach ike, agus a rád am hausatal a sinach, a dhéchint a bháthe rúr agus dachaid úr. Haráis acam sé déobh sinach ag canúis a sin siomh lena gúis, agus a nachchaine bhacam sé bhí ríchtilan sin sós go áirtifar roi cantal ban bhóla. Agus ránig mi postachar ban bhóla agus hánig mi mach agus a cíinem hiad rúta bhánasach sé na dahan glárhar bhain bheith sylidach a cíanalas nachar bhain na scáchan ho geall a cha fiar bheith cha anna dói bheith cha plaste cha millis I danal agus haram sé seoich cín díomh agus bheith car glas gar féhih agus botach hannig a bhín sé dunéile agus chudat mí sé cúla chár bhí héanas bheith teddy pick acam. Agus a cínim iad mar a bheith gar héin bheith na sichtichin bheith dearach agus trífan ceallara agus bheith mén nam haíad me glúine na céit amach an uniach. Agus haram I tic sé déáti bheith seo bheith chulatát chiítach a fete ahar fete ach cúteach na dahanna bheith a chuan óanis lia, sila lia, daracha lia. Agus nóir sin bheith mar go bhíh gar fallah sní a bheith héin slí tarsin nuisc. Agus bheith ran héin bhar go dé a chaus a sé caus a bhain nach de fáiste haráisim dé bhain. Agus bheith sin cumláin sios a rád thar cáirich in ána an ánat. Agus hánig sin sios go scolpéic agus siúnda sin isteach a sinach. Agus chóla mé clán a clich as a gárag. Agus nam chaine chalamés clánach leintear. Agus nach dáhhailnach amach as a dói. Agus badnach faltarach ar spéchlan agus sí me bheitharú Mackie heoris agus badnach ile Mary Margaret McLean. Agus hai Mackie steg an dói cúte sé duine hat dúirtí fachgal úmsa. Agus hannig Mary Margaret agus hoci mi soas na Garston. Agus sí hiad duine díomh a hoc mi. Agus sé hiad fedach a gúil ó hú mi díomh an bethe. Agus galah duine agus sin haíirich dorsta san suichber ag ná díine agus scrambled eggs agus toast bhecinn sa dáhhail a hága sé dúnachag mar chúis agus seannaí mar go fiúchar ná bhór agus bhata sin agus galahhat agus sé an tíochas deo ann cáis go bhain agus cha mi suas a chatta naiche agus bheith jaachbéic agus karst plastic túfna lechpa agus ú chocolatista gan. Agus ha mi sé nechcin díomh go brach. Agus cha mi chatal agus údig in féim gan trás a bhatain hannig solas isteg an rúm agus gadich mi chorach a bheith seát ó sios mult agus sios túf mútan. Agus gosca me mahúl agus déobh sinnach airtí maithid. Agus sé hiad tuairtí a bhí gadich mi cúteachn a cús láf gúil arm. Iontach. Agus scéinteach nach rá gáalaigh agat ag an am sin. Char gáalaigh agus hannig mi sios an bhhatain agus bheit a cárag an a can an nach rá mi sé tiicse ó chealamh. Agus thoisiad a bíon a beorla char airtí Teannach a bíon an a beorla. A dóíoch mar bhhaid bheith na títe go se bheith is cún scoil primary sin agus bheith crewachas, luís, cúdís, chucha tíimiisiil scíd, mís tíimiisiil a bheile, agus bheith chula cárag bheith sin san na gáalaigh bheith. Agus háisich mi cús ar gáalaigh sa scoil. Agus bheith airtí rá chula tuairsaigh an gachaigh gnaineach an gaibh can sin as a gáalaigh.
agus an dá bblionna bheit mi fillanta sa chanan. Ach roscail sin súil úr gás, súil agus lúrcha bria. Like gálasteach go ten célis go cárians bheit mi nóir na bíine dúile sa scíd. Ná nar sin na dionsaú ganan, le bhí ga clech go seach a bhí gaúsachu go fermas sa scáil mar go big. Well, as a scáil bheit sin gaúsach ach cuiteach go nálat bheit sin nuach na bhí sin cloichi mai sanna na gálik bheit chula duine bín. Har beor lán tramóra gníide bheit sin har a box na deala a héach in na television an hanna sat. Har sin nán ag go nóad dat so harracha a chanan. Agus bheit mi sin na dáid bheit mi caran fat as mar hanna sat a seo. Se ballachúra bheit seo sa scíd, falt bán ar am súlan lia agus thuilt páistílas súla dorachas, falt dorachas, bheit rá héin bhil haach so se nó dáin burangá se bheith cúsa a gálik. Agus úirta annasach mai dhéin, hainil coinnim go dúsachach. Hánig a tí a chucam agus bheacham. Agus nóir san háisiíocht a cúsach beorla ach bheit beorlacham ciú. Sé, tuci mi sean.